réamh agus fáilte ag 9:24 is me sé Deirbhile agus inniu táid ag scoil sugam Scoil an Droichid. Chur 4:35 páiste isteach sa chomórtais Amnesty International Young Reporter of the Year and is ní leach déagnar feigthe agus tá meisi sa lista. Tá ceann sear Chearta an Feirste agus is é chumdanna Chearta an ceart chunda teanga híana an Lord agus ó haí híon bhí sé seáilta ar an scéal chuir chéile agus é chur ré ag be a reporter ar learning NI. Tá gatainine ionta burla bhí an Guardian ar an bhuahann tá sé sibh sin seo agus bé siad an Irish News agus tá gatainine hartfan pobl an Scoil teismóirí gatainine tá sé fíorhhaid an Scoil agus de Deirbhile híon go mbeidh. Wahí mé taxasta go bhfuil me sa ghearrliosta agus tá má chlán is mo cáide in taxasta faoi. Dúí meid imach cé bhain gan bhfuil agus mo bhain an fáiltíthar altsagam sa Guardian agus bhain hí mé toras VIP go London agus bhain hí mé MP3 go mbeidh agus bheith sé ar ús mo bhain hí mé. Seo Deirbhile Keenan Daonna 24 Scoil an Droichid.